Oke lah guys. Kali ini saya akan memberi tips untuk memberi warna pada teks sing atau cat. Oke, langsung saja. Lapnya kemana nih? Oh iya, tahu. Oh iya, untuk teksnya diberi nomor, makanya saya akan memberi link pada deskripsi. Kalian bisa cek link dan klik. Contohnya hijau. Kalau berapa tadi? 2 hijau ya. Saya akan memberi sing maaf, aduh bro. Satu itu putih ya, putih. Apa ini? Kita coba warna lain. 2 saja. Hijau. Dan kita coba selanjutnya. Apa itu? Abu-abu mungkin ya. Entah. Kita coba lagi. Ini berlaku pada nomor 1 sampai 9. Merah bro, merah. Ungu lagi dan seterusnya. Oke, buat kalian yang sudah tahu dan ini dikhususkan hanya untuk simbol ini, lalu tekan nomor apapun. Oke, terima kasih telah menyaksikan video sederhana kami. Goodbye. Kita tunggu sampai lagunya habis saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.